ini referensi buat masukin ring kacar yang udah tua. Perhatiin 3 ibu jari ini harus menyatu masuk lebih dahulu ke ibu jari belakang. Ibu jari belakang, lihat ring udah masuk, tinggal masukin. Perhatiin keluar masuknya, lihat baik-baik masuk atau tidak. Ini ring paling kecil, lihat ini banyak ring, saya pilih ring yang paling kecil. Ini ring besar, ini ring kecil. Usahakan kalau bisa kacar juga tidak berdeker. Kalau berdeker buang dulu dekernya karena terlalu besar. Ini ada sedikit deker tipis, saya biarin karena masih masuk. Perhatiin burung saya ini, masuk terus. Lihat ibu jari, terus tidak nih, lihat, perhatiin baik-baik burung stres atau tidak. Masuk terus, masih masuk. Kasih body jika dia susah, agar agak licin, kasih pelicin body atau minyak. Perhatiin masuk, putar pelan-pelan, burung tidak berbunyi sama sekali, pelan-pelan terus dorong pelan-pelan agar masuk terus tarik pelan-pelan, karena sendiri ini susah, harusnya berdua. Cari bulu atau ujung, perhatiin sedotan yang agak kecil masuk. Ini kuku sangat panjang, perhatiin songkel sini, perhatiin, lalu cabut. Udah dia masuk, lihat masuk. Setelah itu kita cuci, burung juga sakit. Kita cuci biar dingin. Terus kita cuci. Lihat burung berbunyi, kita angguin biar nggak stres. Ini burung kanibal RP. Lihat baik, tidak cacat sama sekali. Kita masukin, apakah burung stres atau tidak. Lihat, nah lihat, tidak pincang, langsung berbunyi. Lihat baik-baik, lihat. Nah udah tuh. Nah udah cukup sekian, mudah-mudahan bermanfaat buat sobat semuanya.